Disombok begitu ngapa terbalik, ujung-ujungnya kagak makan. Nggak makan ya. Menyendok lagi jatah saudara yang lain. Iya. Kagak disendok lagi, disendokin lagi. Lah bocah kagak jadi makan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, ketemu lagi sama saya Sabar Bokir. Kita akan bahas lanjutan yang kemarin. Iya. Pokoknya banyak bahasan yang ada di Betawi dah. Iya, segala pantangan. Dan kemarin Baba Mandra udah bahas-bahas makan nggak boleh disompok atau dipegang di atas tangan begini. Nah, itu pantangan. Kalau dulu bilangnya pamali. Nah, siapa nanyain itu? Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Iya, lanjut ini kemarin ini. Lu masih penasaran aja. Nah, itu baru putus, itu baru megang tangan di sompok. Iya, kan nggak boleh tuh. Nasi diginiin. Iya. Kan pamali katanya. Iya, pamali. Iya. Itu pamali siapa sih? Pamali dulu mah emang kan itu ucapan bukan cuma buat orang Betawi bahasanya. Iya. Di daerah Jawa Barat juga sama. Sama. Oh, ada ada. Pamali dan yang larangannya juga hampir sama. Cuman mungkin beda bahasanya doang. Oh gitu. Kata-kata pamalinya mah sama. Sama pamalinya mah. Penjabaran kenapa dan bagaimana itu sama. Beda. Cuman dia pakai bahasa Sunda, lalu kita pakai bahasa Betawi. Iya. Intinya mah sama. Oh. Nah, balik lagi pamali bocah orang gitu ya. Anak-anak di Betawi maupun di daerah Jawa Barat dulu, nggak tahu di daerah lain juga mungkin ada, tapi apakah itu beda cara penyampaiannya dengan ucapan dan lain sebagainya, mungkin bisa dikategorikan sama atau tidak. Iya. Tapi intinya dulu bahasa kata pamali itu sering kita dengar. Benar. Sekalipun memang sekarang hampir hilang. Pengguna si kata pamali itu udah nggak ada. Iya. Kagak ada emang. Yang jangan pun bocah, yang tua banget juga nggak pernah melarang, nggak pernah keluar dengan ucapan kata si pamali tadi. Iya. Karena mungkin dianggap itu era. Tapi yang kita obrolin ini kan kita cerita tentang yang dulu pernah ada. Ya, benar. Artinya bukan dalam arti ini harus digunakan lagi. Iya. Tapi paling tidak pola mindset yang digunakan dengan era sekarang kan udah beda. Benar. Ya, cuman kita mau bilangin, ngasih tahu kalau dulu pernah ada. Benar. Jadi sekedar asal tahu. Sekalipun sekarang orang udah nggak ada yang gunain. Kagak ada emang. Kenapa? Di era dulu sama era sekarang karena kepatuhannya juga beda. Kalau dulu jangan sama yang berhubungan dengan masalah agama. Iya. Kepatuhan amat sangat dijaga. Kan gitu kira-kira ya. Iya. Kerukunan mbak aja kan dulu mah amat sangat luar biasa. Orang nggak lihat agama, orang nggak lihat keyakinan, tetapi kerukunan itu satu sama lain emang masing-masing pada punya. Jaga. Masih dijaga. Nah, termasuk kembali ke masalah pamali. Ucapan orang tua dulu itu ada kata pamali yang kagak berani orang tanya, emang apa sih? Nah, itu nggak ada tuh. Nggak ada dulu mah emang. Jadi kalau jangan neng itu pamali, selesai. Emang apa sih pamali? Kalau bocah sekarang. Bocah sekarang. Ya. Iya, lah dulu mah zaman di era kita, ngapa bapak kita bilang, jangan pamali. Ya udah. Udah. Ya jangan. Makanya itu nggak ditanya lagi. Kagak. Enggak. Emang apa sih pamali? Berarti kalau ada pamali kan ada bumali. Kalau sekarang. Ya sekarang buat ejekan. Nah kalau dulu kalau dibilang pamali selesai. Udah habis. Artinya enggak boleh. Oh iya. Gitu. Pamali nggak boleh berarti. Pamali nggak boleh. Artinya banyak penggunaan kata pamali yang akhirnya hilang. Yang sekarang hilang, dulu orang tahu kalau itu pamali gitu. Contoh, dulu ada beberapa kata-kata pamali. Nggak usah jauh-jauh. Anak kecil duduk di atas bantal aja. Ya. Anak kecil duduk di atas bantal. Nggak boleh dulu mah. Jangan tong. Ntar pantat lu bisulan. Bisulan. Bisul. Jangan duduk di bantal, jangan, Neng, jangan. Ntar Dibalik aja, dibalik. Iya. Ntar bisulan. Jangan. Pamali ya. Pamali jangan. Iya. Kita belanja pelan-pelan. Apa? Nih, kalau artinya nggak boleh, ntar pantat lu bisulan. Tuh. Lah bocah dikata bisul takut, ditakut-takutin Itu bisul. juga pelan-pelan Lah ngomongnya, iya, pelan-pelan. Lah iya, lah, Benar. bisul emang enak banget. Lah bisul mah nemplok di mana gua kagak enak. Lah bisul. Iya, Tuh. Ada. Nah kalau kita bandingin zaman sekarang, Lah iya. ya kalau katanya itu Bantal. andai kata Duduk. si bantal bisa bikin bisul pantat. Berapa banyak sinden Kerawang yang pada bisul? Iya. Ayo. Lah iya. Bantal Lah, ya? lah sinden emang sedikit. Duduknya Lah emang nggak duduk, kadang-kadang dia orang duduk kelakbatan lama kan pegel. Iya. Ya kapan tahu sendiri, bukan di jok. Iya. Kalau di jok mah ada busanya Iya. empuk. Ya jok mobil, apa di kasur masih Iya, enak. ini Lah ini kan di balik, di Ini papan. Di bantal, dikasih Di papan, bantal. di papan. Iya. Nah kalau dia nggak ganjel sama bantal, Iya. Lah pegel. lah pegel dia, sakit. Mau nggak? Kan duduk ketimpuh. Gitu kakinya kayak orang atahiyatul terakhir. Iya. Nah, mau nggak mau kan pegel. Kelamaan duduk Ganjel begitu, lah. semutan, makanya diganjel sama bantal. Bantal. Lah berapa banyak tuh si sinden Pada bisul. bisulan. Kalau emang bener, Itu lah. berhubung emang itu membuat nakut-takutin bocah doang. Kenapa nggak boleh didudukin? Karena itu tempat kepala. Kalah. Iya. Ntar kalau lu kencingin itu. Nah, bocah kalau kayak sekarang banyak pampers. Iya. Iya. Lah dulu mah bocah dulu mah kapan? Iya. Nggak kenal gitu-gituan. Iya. Lah waktunya dia beser. Lah itu bocah kencing di mana aja. Benar. Emang Salah- ngurus dia mah. salah Bantal ya satu. bantal gua kencingin aja. Tuh, Itu ya salah satunya makanya ya, iya. pamali. Pamali. Oh, Itu, Bang. dialin jadi pamali. Pamali. Asal dikata pamali gak selesai. Artinya pamali itu berlaku cuma buat bocah doang. Buat siden mah kagak. Presiden enggak. Lah kagak. Lah pegel. Iya. Tuh. Tuh nggak boleh duduk di bantal dong. Ya iya pasti bisul. Iya. Saya mau bisul. Angkob-angkob. Oh, angkop-angkop yang Angkob-angkob tiduran tapi tengkurap. Iya. Itu dulu mah nggak boleh. Nggak boleh ya? Nggak boleh. Pamali lagi dah tuh muncul. Apa tuh? Bocah jangan tidur tengkurap. Iya. Ya kan gitu. Kenapa pamali? Alasannya nanti lu mau ditinggal mati emak. Oh iya benar iya. Ya, tinggal mati emak. Jadi emaknya meninggal. Iya. Jadi Kalau masih muda tidur- bocah, Iya. emaknya mati. Kalau tidur Lah bocah angkap-angkap. takut. Ya, ntar gua kagak punya emak. Jangan tidur angkap-angkap begitu. Iya. Jangan. Nggak boleh. Enggak boleh. Pamali. Pamali ntar ditinggal mati emak. Itu gua ngomongnya pelan. Emang apa? Ntar tinggal mati emak lu. Iya. Bocah takut. Ya, biar Lah, pelan gua kalau tinggal mati emak ya siapa yang mau. Lah saya kagak mau. Padahal mah tuh bocah bukannya kagak boleh ditinggal mati emak. Emak mah lah waktu yang mati lah kagak ada urusan yang mau bocah tengkurap. Karena emang itu udah kata pamali, bocah nggak jawab lagi. Takut, patuh. Ya. Karena apa? Ya itu tadi, ditinggal mati emak. Sebenarnya bocah bukan itu. Bukan. Kenapa nggak boleh tiduran sambil tengkurap? Iya. Kan gitu. Karena yang namanya bocah kan kalau tengkurap Bisa napas. napasnya nggak beda sama celentang. Iya. Gantung. Takut ngeganggu pernapasan karena tulangnya masih muda. Masih muda. Bocah nih. Benar itu iya. Satu begitu takutnya diinjek abangnya, keinjek bocah mah kan masih kecil, sedang anunya, sedang tengilnya. Nggak bisa diem. Nggak bisa diem, takutnya keinjek Itu adiknya. alasannya itu yang tepat ya. Iya. Iya. Makanya kata pamali. Pamali artinya udah kata pamali, bocah nggak ada yang berani Nggak, protes dah. protes, Kagak ada. nggak ada yang berani jawab. Makanya pamali. Iya, udah habis Nah, itu. yang paling sering didengar itu yang jangan duduk Di atas meja. Bukan, di depan Pintu. pintu. Depan pintu. Mm-mm. Kan kita ngomong misalnya Perempuan dah. Perempuan kayak perempuan lagi. dah, misalnya dia duduk misalnya ada balai apa belah sana kan, emang dia duduk kan Enak banget di depan enak banget depan pintu baru Gitu, senderan iya. gini. Itu diomelin tuh. Iya. Lu jangan duduk di pintu begitu ngapa? Iya, Pamali. Masih muda-muda. Jangan, jangan, pamali. iya. Ya udah pergi. Iya. Kita nggak cuman artinya kita belum tahu. Ya kan artinya. kata pamali juga bocah udah takut duluan. Udah, Udah nggak jauh doang. Ya artinya nggak boleh duduk di depan pintu. Entah nanti Iya. Enggak. takutnya Mm-mm. dilamar urung, Iya. dilamar batal. Jodoh jauh. Bukan. Lamar Bukan jodoh batal. jauh. Jadi udah dilamar nih. Nah, Batal. Batal. Batal aja. Artinya batal total. Jadi kagak jadi tuh lamaran. Nggak jadi nikah. Nggak jadi buru-buru nikah. Lamarannya kagak. Lamarannya jadi kagak jadi. Nah, artinya sampai sebegitu nakut-nakutinnya. Lah bocah kalau udah siap jadi nganten terus lakinya buron lagi. Lah takut kan? Lamar urung. Lah malunya. Belum kesel sama calon pengantin. Ngapa jadi kagak jadi ini? Kan gitu-gitu. Artinya yang intinya dulu mah itu bagian dari yang malu yang kagak bisa ditawar. Iya, makanya dia Malu. sampai ke situ Makanya nakut-nakutinnya. jangan sampai duduk di depan pintu. Nanti dilamar urung. Tuh. Takut tuh orang. Itu bener itu. Bohong. Iya, makanya, itu Bang. bohong lagi, Bang. Kita makan katanya jodoh lu jauh, ntar aku duduk depan Jodoh pintu. jauh dilamar urung. Pokoknya intinya mah perkawinan yang bisa jadi masalah. Sebenarnya apa? Kalau Lah sebenarnya mah pintu itu buat orang Jalan, mundar mandir. mundar mandir. Nah, Bolak-balik lu pada senderan di situ lah kan gue susah jalannya. Iya, di sono ngapa duduknya? No, kapan ada tempat duduk kono? Dikit no, apa di Oh, balik. kalau bangku buat duduk, kalau meja buat tempat piring, gelas, teko, apa kendi. Jadi ngapa duduk di situ lo? Kadang-kadang kekutuan lagi. Jadi lama ini ngalangin gitu. Lah bikin ribet aja orang jalan. Jalan dia. Ya, kata tahu ini kalau orang dikutuin. Ribet Ya, jalan, lah, Bar. yang Bar, berarti itu larangan nggak boleh duduk di pintu, berarti dia ribet jalannya. Ya kalau sekarang. Iya. Berarti kalau dulu mah disiarkan pemali. Pamali. Ntar Apa emang? Mau lo dilamar urung. Lah, bocah ampe. Iya. Bangunnya penjintat itu. Lah, iya. Berarti jauh amat artinya ya? Kagak jauh. Iya. Artinya kayak sampai kayak begitu nakut-nakutin orang. Itu Ya duduk. cuman balik lagi itu mah sebenarnya tujuannya itu. Tujuannya orang itu, bolak-balik. bolak-balik di pintu. Tahu sendiri kapan. Mm-mm. Rata-rata kalau perempuan udah senderan ketemu dadak bae itu yang perempuan atut dadak bae pala Dibalik. dijenggut itu dibiakin dah. Tarik, Yang ditarik. dibiakin. Keenakan kesip-kesip ngoceh betul. Lah si Adnu kemana, Bang? Kok kagak pulang-pulang? Ah, ngerumpi. Tahu ngerumpi dah. Ngomongin laki dah. Laki si Anu kagak pulang-pulang. Iya, Jangan-jangan iya. kawin lagi kali ya. Iya. Lah emang dia mah begitu aja, emang waktu masih ada juga dia mah kapan emang kagak pernah iya sama Lah, anak. mana penting sama ngomongin gitu ya. Iya. Sama bebalu. Kira-kira begitu. Jadi orang kalau dikutu-kutu, dicari kutu, dicari kutu sama yang ngutuin gitu. Yang cariin kutu itu pada umumnya saking nikmat Sasarannya ke situ tuh. ngerumpi dah kalau bahasa sekarang. Iya. Ngomongin yang diomongin siapa? Kalau kagak ada tetangga, masalah rumah tangga orang dah tuh. Di rumah dia. Iya. Si Anu kemana, Pok? Lakinya. Lah tahu ya. Udah 2 hari rumahnya nggak pulang. 2 hari. Lebih ini lagi uring-uringan aja, mana utang selebar ketek, mana bocah katanya lagi pada yang satu sumeng, yang satu pilek. Iya. Belum lagi abangnya kapan lagi nangis aja mau beli sepatu buat sekolah. Iya, iya. Lah kapan sih kemarin yang lihatnya di anu itu di warung anu dongdot. Ada Habis aja. Ya tak pulang tuh aturan kagak berantem. Iya, iya. Jadi berantem. Gara-gara apa tuh? Kutu. Gara-gara nyari kutu. Kutu. Nah, Aji, gara-gara duduk di pintu. Duduk di pintu. Iya. Itu duduk di pintu nggak boleh. Berarti masih ada lagi banyak dong. Ada lagi. Ada lagi. Iya. Ada duduk di pintu nggak boleh. Iya. Terus ada bilang makan di duduk di meja. Nah, Di meja. dulu nih ada tuh yang buat lebih parah lagi tuh mah. Orang bocah nih Ya. duduk di meja. Di meja. Ditakut-takutnya mah apa? Heh, jangan duduk di meja. Pak Mali. Pak Mali, entar dijual Cina. Coba. Lah Cina salah apa itu? Kok dijual Cina? Anak orang dijual. Ya, emang kagak punya dagangan apa? Iya, Yang lain kalau lu jual, Nah, itu jangan bocah bisa. Bener, Bar. Bener itu, Bar. Saya baru denger itu. Anak, Lah. iya, anak kecil, Pak Mali. Iya, lu tanya di zaman-zaman orang tua dulu, tempo dulu, dulu ada. Itu dia saudaranya emang bocah dijual sama Cina. Saudara dari mana sih? Itu dia main jual aja. Anunya kan pamalinya ke Cina mah situ. kan dulu terkenal tukang dagang. Oh iya iya. Yang punya toko ini Cina, yang Nah. punya toko ini Cina. Oh, iya, iya. Ya, yang punya pakaian baju bagus-bagus itu no beli tentunya di toko Cina ngono. Oh, iya. Cina, Iya, tukang Cina dagang. semuanya, ntar dijual Rata-rata Cina. tukang dagang dulu yang bagus-bagus, pokoknya yang rata-rata yang rada punya toko di mana-mana Iya iya. Cina. Bener, bener. Lah bocah. Lah, mah kagak bakalan. Ntar lu jual sama Jawa, kagak. Jawa mah jarang ada yang dagang. Artinya dulu orang kenalnya pokoknya yang punya toko Cina. Cina. Makanya tuh bocah ditakut. Takut sama dijual Cina. Ayo. Mau tuh bocah. Terjual Cina loh. Lah, Maksudnya iya. dijual sama Cina dia. Iya. Lah, iya. Lah bocah tak, lah merosot aja. Takut Itu salah. pamalinya. Tapi sebenarnya bukan itu ya. Lah bukan. Bukan nggak pantes doang Lah, kalau kapan bahasa- lah bu? Ya, Ketahuan oh, emang. iya. Lah orang menaruh kopi susah. Oh, Itu jadi nggak pantes doang. Masa Lah emang duduk bukan di tempat meja. duduk, kapan meja mah. Ya, tapi ngapain dijual? Cuma sih? ditakut-takutin. Jangan juga tong, begitu. itu buat tempat naruh kopi. Lah kagak iyeng tuh bocah. Iya, enggak Enggak apa-apa. tapi enggak peduli dah. Iya. Pokoknya apa kek jangan dong, jangan duduk situ, itu bukan itu. Ngeyel tuh bocah. Iya. Begitu dikatain, dijual Cina. Lah bocah takut. Ada merosot dia. Merosot turun dia. Kagak Takut pakai dia. ngomong lagi tuh bocah Iya, merosot bener. aja. Duduk di Mana meja bocahnya coba. apa dia lah mana bocah kagak pakai celana. Ya, ilah mana bocahnya namanya cebrik banget. Iya. Anak Zaman dulu. siapa sih lu tuh aja? Gitu ya. Emaknya kagak ngurusin pisan. Iya. Gara-gara dijual Cina tuh bocah takut. Wah, macem-macem aja. Tuh, itu duduk di situ. Itu termasuk aneh Wan, ya, petuah ya. Petuah apa? Kan Ya bukan pituah, artinya itu Pituah mah apa? Pituah. pendapat orang tua dulu yang Buat sekarang kagak berlaku. Buat nakut-nakutin ya. Takutin itu mungkin ya. Nakut-nakutin kalau karena makan bocah. Jangan ada anu, ntar ada bocah-bocah nakutinnya, ntar ada dinosaurus gitu. Iya, karang itu mah. Ah, iya, ada T-Rex gitu. Bocah orang bocah suka nonton gituan. Iya. Takut bocah. Iya. Nanti ada robot ini, takut bocah. Iya. Lah dulu bocah robot kenal robot juga kagak. Iya. Apalagi T-Rex mah kadal dia kenal. Ada toke. Sama cekiber. Kenal. Lah kalau gituan mah kagak ngerti dia. Bener, bener. Makanya ditakut. Nakut-takut ini apa? Nyeng orang pasti tahu. Nyeng umum pada kenal. Dijual Cina. Dijual Cina ya. Lah, takut bocah. Ya, emang dia tahu bapaknya suka belanja ke anu toko Cina. Ini Cina. Bocah sama Cina takut. Ya takut dijual, takut dibeli. Itu kira-kira. Benar-benar. Ada lagi tuh. Ada lagi. Ada lagi yang yang pamali. Itu pamali juga. Iya, pamali. Ada yang dulu yang bocah suka gaduin garam. Bocah itu mah bocah kagak dikasih jajan. Jangan makanin garam. Lah iya lah garam. Ya lah lagian jajanan emang kagak kenal. Bukan kagak kenal sih ada emang kagak, cuman duitnya kagak. Nah, kan dia kan ngomongin orang dulu nih. Lah iya lah jajanan, lah garam mah bukan jajanan, dia ngambil ke dapur ke banyak. Banyak. Lah iya. Cacingan juga itu. Makan dicoet, ini Nah, buat iya. ngulek tuh perempuan. Coet buat ngulek. Buat ngulek tuh. Buat gitu. Suka kadang-kadang ada sisa bikin sambel, kadang-kadang suka disendok nasi. Tuh. Iya dulu iya, Ya. iya, iya. Jangan suka makan situ. Tuh. Kalau di Jawa Barat tuh kadang-kadang nggak boleh perempuan makan di situ. Nanti dapat laki mulutnya lebar. Buset. Lah, Kayak coet. buaya. Lah kayak coet. Mulutnya. Lah, Iya. tuh. Lah kagak berani bocah. Ama nyapu. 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 Kan dulu perempuan perawan-perawan pada nyapu Iya. latar. Iya, bebenah. Bebenah, sapa, halaman, nyapu halaman. Iya, iya. Dulu kan orang dulu tuh di Betawi halamannya luas. Kayak ini. Ya pokoknya halamannya luas, disapuin itu. Itu kagak kelar sejam loh. Iya, muter-muter. Iya. Satu orang minimal kalau punya anak 3 atau 4 itu nyapu semua. Dan nggak kelar 1 jam. Nggak kelar, ya. Karena saking luasnya, sampahnya banyak dibuang. Nah itu ditakut-takutin bagi yang nyapunya kagak bersih. Nah iya bener denger. Nyapunya Iya. kagak bersih. Nyapu kagak bersih, Iya, iya. takut-takutin sama emaknya. Nyapu yang bener loh, yang Yang bersih. bersih. Iya. Kalau kagak bersih, ntar lu mau punya laki brewok. Brewok, serem. Bewokan katanya. Bewokan. Iya. Lah bocah. Iya. Ya kalau perempuan sekarang mah itu sih yang saya suka. Iya, Gitu. Itu yang Itu saya buat mau. cewek sekarang. Iya, bocah sekarang mah Iya. bocah ditakut-takutin kagak takut pisan. Malah dia deremen, Iya, dia resep. Lah dulu mah asal bewok ya. Wih, ih, dia takut orang dulu mah. Iya. Soalnya orang kita orang kampung mana ada yang bewokan. Orang jarang-jarang. Lah dipikir kagak bakal sama mamangnya, enggak sama sama Ada di abangnya. sono atuh Nggak. bewokan wagandik. Iya, iya, Jadi bener. bocah Ada. ditakut-takutin. Pak Mali nyapu kudu bersih loh. Loh, kalau kagak, lu mau punya laki bewok. Ya benar benar. Lah. Ada lagi Wan. Kayak bewok. Bentar dulu Bar, ada lagi Bar. Ya, enggak ini belum itu perempuan. Nah Iya. kalau laki bebenah kagak bersih, Lu mau punya bini bewokan. Itu paling serem. Lah buset, Enggak, lah kalau cuma punya nggak ada bini kali ya. bewokan. Lah Kali kapan ini mah anu. laki mah kan kagak ada yang nyapu dulu mah. Iya kali. Itu kalau begini Haji. Nih misalnya kita mau ketemu maghrib. Iya. Ini mau ketemu maghrib. Bar, di mana sih itu bocah? Masuk, masuk, masuk. Maghrib. Pamali. Ayo. Pamali. Pamali, pamali, mari masuk. Ntar ada sentakala. Enggak tahu. Ada apaan? Apa Sentakala. disuruh sholat? Lah itu orang sekarang. Apa disuruh Bocah. sholat? Apa disuruh Orang apa? sekarang coba? nggak ada yang kenal kayaknya sentakala. Gua baru anu. Kan suruh masuk gitu. Iya suruh masuk nanti di luar Jangan, lu kena sentakala. Sentakala gitu. Oh. Lu aja Lah, tuh. Lah Tuh. coba. Oh, Dia umur masih termasuk orang tua dulu aja nggak kenal sentakala. Dulu ada tambahannya. Bukan cuma pamali, saking tuh bocah bader. Lu buat. Lah lagi lah, Nakal, mau maghrib nakal. kan bocah mah lagi sedang serunya tuh. Nyong lari sono, nyong Main lari bola. sini, nyong main bola, nyong, pokoknya lari-larian. Belum lagi itu mainan yang pelek bekas pelek sepeda, bekas yang ban udah kagak ada, yang dicolok sama kayu serosot gitu. Ayo aja muter, itu mainan gua waktu kecil. Bekas nemu pelek bekas, yang sepeda, yang udah kagak ada peleknya, yang udah nggak ada sepaknya, yang udah nggak ada bannya, tinggal pelek doang atuh. Disodok sama kayu kan ngelinding gitu kenceng. Itu bocah mana dekil, ya belum mandi, udah kotor, keringetan, udah bau tuh bocah, bau sangit. Dari pagi kali ya. Lah, iya udah siang dah. Siang. Main mulu sampai waktunya maghrib masih main baik, ayo masih be gitu. ayo baik dia. Dipanggilin kagak nyaut-nyaut. Orang sedang serunya. Yang perempuan kek, yang laki kek, yang perempuan mah ayo aja lagi main apa, main tiple, ada yang lagi main karet gitu-gituin tuh. Iya, macam-macam Iya. ya. Udah mau maghrib kagak mau buru-buru masuk. Nah itu tadi. Lu budak apa dipanggilin? Iya. Kata emaknya nih. Panggilin juga, ayo udah mau maghrib nih. Iya. Masuk, masuk, pamali. Pamali. Pamali masih kagak denger tuh ya. Masih kurang, Ayo, ayo, kurang, anu. kurang takut ya, bocah. Bukannya kurang takut kali kagak ngeh gimana. Pamali. Ntar dari sentakala loh. Nah, baru tuh bocah pada nengok. Biarin aja. Sentak bocah ngrebeg pada masuk. Pada pulang. Sentakala ya. Sentakala. Si baru mikirin Gara-gara sentakala. sentakala Sentakala masuk. kan bentuknya apa begini? Kata kawan tuh. Hah? Bukan termasuk binatang Dia dia mah mah. apa dia itu? Katanya mah makhluk. Oh. Jadi makhluk yang menyeramkan, yang kayak semacam kayak apa ya? Mungkin kalau kayak kalau kayak di, Genderuwo kali. kalau kayak iya sejenis itu. Kalau kayak di Bali kayak Oh, leak. Leak. Iya. Nah, leak. Kalau di Bali leak. Kalau di sini sentakala. Sentakala sebutannya. Berta- Pokoknya bisa kalau kena sentakala tuh bocah pasti out. Nggak bisa dibayangin tuh kayak apa anunya ya, makhluknya ya. Ya kayak itu tadi kali kalau kayak anu ya gue juga sampai di atas lah sampai pernah lihat sentakala. Tahun kagak pernah ngeliat takut juga. Takut. Kalau Orang kita mah tahu emang dia. sentakala bagaimana? Suka makan nyawa. Oh iya gitu. Makan nyawa kaitannya. Oh, pantesan. Sentakala. Jadi kena kala, kena kayak apa? Bukan ajab sebenarnya. Kok ajab? Jadi kayak semacam makhluk yang menakutkan, Suka makan juga orang. suka makan Makan bocah. orang, makan bocah. Bukan orang. Bukan itu. Khusus kalau bocah. Makan orang mah bukan ituan wewe kolong. Kolong wewe lain lagi. Lain lagi ya? Kolong wewe. Itu nggak ketahuan juga tuh Itu bentuk mah binatangnya kayak kalau apa tuh. kolong wewe mungkin Dia maghrib juga tuh Kalau kan. kolong wewe mah kan identik dengan perempuan. Itu dia kehilangan anak juga maghrib juga tuh mainnya. Ya Tuh itu. kolong wewe. Empok gua pernah tuh. Nah, boleh nih, boleh ceritain. Iya, itu aduh Empok tuh. gua pernah. Maghrib. Kolong wewe Iya. maghrib juga dia mah. Diumpetin kolong wewe. Umpetin kolong wewe. Iya. Tapi itu udah nanti setelah maghrib. Si kolong wewe mah setelah maghrib. Oh, sebelum ini mah beda. Nah, ini Oh, kali. menjelang maghrib, Maghrib, sentakala itu. dulu. Iya, disuruh pulang Sentakala. Bahasanya sentakala. Sebelum mau akan maghrib, sentakala. Setelah maghrib, Kolong bocah wewe. masih, nah kolong wewe dah tuh. Nah, macam-macam. Iya, Lah, iya. kolong wewe Itu termasuk yang muncul. anu juga, Empok gua pernah makhluk juga ya, Wan, ya? Yang susah ya, gambarinnya kayak ya. sesatoan kali ya. Iya. Sejenis begitu. Soalnya empok gua pernah diumpetin sama kolong wewe. Oh, bener, Bang. Pokoknya Empok buat yang nonton paling- ini bisa tahu. Iya. Iya, macam-macam dulu nih begini. Nah, iya. Macam ya, sama. Artinya di Betawi dulu pernah ada. Oh, iya, iya. Sekalipun ini cuma sekedar cerita, mungkin mudah-mudahan cerita ini kan Buat ngenalin anak-anak sekarang kalau memang ini anak-anak yang dari Betawi atau dari Sunda yang mungkin dia pernah denger di era orang tuanya, sekarang kagak ada, ini kita sebutin. Bagi yang orang beda budaya yang nggak ada hubungannya sama pamali tadi, mungkin ini bagian dari pengetahuan, ya, bahwa yang namanya ini pernah ada gitu. Jadi mungkin sekalipun di daerah lain, kalaupun andai kata cuma beda bahasa, artinya kan ada. Di budaya kita itu pernah ada. Pernah ada bahasa gitu. Pamali. Balik lagi kembali ya, ke masa. Ya, balik lagi yang kaitannya dengan maghrib itu kan cuma aturan yang udah waktunya mesti di dalam rumah. Bocah yang belum mandi harus cepet-cepet kudu mandi. Ya. Yang udah mandi, udah kelar, udah waktunya maghrib, lu kudu ngaji apa sholat, kan gitu. Ngaji dah, ngaji. Ya, jadi ngaji, waktunya. Ngaji, sholat. Dulu bocah dulu mah kan ngaji. Iya, ngaji ya, kelanggar. Langgar, kalau iya. Langgar. Kalau sekarang musola atau suron. Ya kan di Jawanya. Iya. Nah, kalau langgar, kalau bocah sekarang saya udah kelanggar. Lu langgar apa kebentur? Kan kira-kira itu gitu. Pelanggar. Emang diuber bar kalau di maghrib belum pulang nih anak, biar katanya emaknya teriak-teriak disuruh abang itu nyariin, suruh pulang maghrib. Iya, artinya harus pulang dia. Kalau dulu yang namanya bocah ada 7. Anaknya 7, kurang atu dicariin. Cariin. Mau maghrib tuh. Nah, maghrib. Iya, mau maghrib dicariin sampai ketemu dan harus pulang. Harus pulang. Kenapa? Yang dikhawatirkan kalau sampai liwat dari maghrib yang kalau dulu belum zaman culik. Sebelumnya culik ya. Tuh, culik tahun ya. 80-an. 70-an juga udah ada. Artinya nama sebutan culik. Ini kan culik pacul terbalik dia kata bocah. Iya, culik ya. Nah, culik. Culik juga ditakut-takutin juga tuh. Iya. Gue belum pernah sampai sekarang gue udah tua juga gue belum pernah ketemu sama si culik gitu. Artinya mungkin culiknya baba sendiri. Lantak nanti besok kita ngobrolin culik dah. Culik. Nah, ini kan termasuk udah lengkap ya. Nah, iya, culik mah lebih rame lagi, lebih lucu lagi nih culik. Rame itu plesetannya kan culik pacul terbalik. Tapi ini bener, Mbak, ini buat wawasan buat anak muda zaman sekarang. Yang tadinya ada di ya. Kita, yang sekarang orang sama sekali kagak kenal. Nggak kenal. Artinya kita unjukin dulu nih pernah ada. Bahasa-bahasa ini ya. Bahasa ini perilaku orang yang pernah melakukan juga ada. Ya itu tadi balik lagi, mau maghrib itu waktunya istirahat si anak kudu mandi. Ya ngaji, etikanya itu. Ngaji, waktunya sholat. Lu berangkat ke langgar. Ya maksudnya mah itu ya. Iya, tujuannya mah itu. Iya, kalau lu masih main aja ntar aja keburu maghrib. Lu jadi kagak sholat maghrib. Nggak jadi ngaji. Nggak ngaji dah. Ada aja alasannya. Iya, tujuannya bocah ada yang bungsut lah, ada yang kepengkor lah kakinya. Habis lari-larian. Ya, ada bocah alasannya supaya jadi kagak berangkat ngaji. Iya. Nah, jadi kalau memang dikumpulin udah waktunya berangkat. Tuh, nah balik lagi ya. Yang jauh nggak ketemu juga harus ketemu. Karena waktunya berangkat ngaji. Tujuannya itu. Oh, iya bener. Nah kalau andai kata sampai kagak pulang juga, kenapa dicariin? Ada sesuatu yang dikhawatirkan itu tadi kolong wewe. Dulu mah ada itu. Nyarinya di mana kolong wewe? Hah? Orang bentuknya juga kita nggak tahu. Lah sekarang kita kagak pernah ngeliat kolong wewe. Dia masih jenis culik ya? Makhluk juga. Iya maksudnya culik sama juga kan. Makhluk juga itu katanya empok gua dulu pernah diumpetin kolong wewe. Nah itu. Boleh bahas dikit, Nanti. Ini waktunya. Kita bahas pamali tadi ya. Pamali, baru soalnya. Ini masih dipetakan pamali. Pamali. Di besok kita ngomongin ada segala gondoruo. Tapi kalau gondoruo mah kita mah di sini hampir nggak begitu beken. Iya, kolong wewe. Di Betawi mah kolong wewe. Pocong, itu nyoor tuh sama kuntilanak, nah, itu nyoor tuh, itu yang adanya di pun Gandaria, pun iya, wah, seru. Oh, iya. Seru. Intinya kira-kira gitu. Jadi obrolan kita ini bukan obrolan ngegosip, bukan ngobrolan apa ini mah obrolan kita ngobrolin yang Berkaitan dengan budaya. Iya. Dulu kita di budaya Pernah kita ada. Ini di Betawi kita, di wilayah kita itu pernah kita dengar dan Pernah kita pernah ditakut-takutin sama yang namanya pamali. Iya, pernah kita Pernah ngerasain. ada. Termasuk di Sunda juga, di Jawa Barat juga ada, Ada. Pamali. Nah, pamali itu yang kaitannya karena kalau kita obrolin supaya bocah-bocah anak-anak sekarang kenal. Oh, dulu ini pernah ada. Sekalipun sekarang kagak ada. Itu aja kali, Bar, tolong disampein. Terima kasih Bapak Mandra atas penjelasannya. Nah, itu sekali tentang lagi pamali. Tentang pamali. Terima kasih pokoknya buat Abang Pon Cangcingnya Babe. Mudah-mudahan anak sekarang bisa dijelasin kata-kata pamali itu, bahasa orang Betawi zaman dulu. Nah, nanti kita ketemu lagi. Jangan lupa tonton terus YouTube Baba Mandra di DPR di bawah pohon rambutan. Itu aja dari saya. Mohon maaf apabila ada kata-kata yang kurang santun. Saya minta dibukakan pintu ampun. Saya pamit undur diri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.